Subscribe bol o, kei hi ka hoi am. Hi, hi. Hi. Khu khat na hi, naosen kapsah kati diu hi. Khat vei chu ka kapsah doh pouvin. Akap ni nikho chu date 18 nei tan. Hapta khat ho val ta. Tuna hi thah chi kit diu. Tuni vang kikap doh tante. Sei tu ho. Kei ve tang. Chi diu tai, chi diu tai. Hung kap di khu, nasa di he. Kap masanga lou pi di ham, kap jou a pi di ham. Google a chu ka ve le kap masanga pi lou le tin. Cha hi kap jou phat le jou ka pi di he lou paracetamol. Ka ngong kham in pu so. Kisai lang pon che. Nga poi, ano ji poi. Kham di ta. Thim di. Just chow, chow, just chow. Chilang ai tai koima nao pu lou. Kol te pom tho je. Uncle, uncle. Gari na chung kisana lou. Uncle, Manipur style na. Manipur style la. Bangkok, Bangkok na ho se cha. Everything you are putting in the bag. Okay, let's go. Thim de. Ti tan chulang hi va jat kit chu. Chulang hi ti koi na. Awa. Asa ha ki dan chu. Hello. A hoi na chi mawa chu na. Ka mu kha lou chu la. Ni dang a chu. Ai ha. Imli. Imli a lou he, naosen sep kha le vang chu. Chulai time a ding a hi. Sum a mu lai tau chu. Mangge ju diu, mangge. Mawa ju diu. Mama. Hoi. Hoi. Adu diu, adu diu. Chu hi. Namse dan chu. Sua kisim. As, ha thim ta ve. Papa. Hoi. Papa. Oh, hoi. Bia thuma te pu anau la. Ati kai nu. Sisa. Nao don dim lo. Hoila, chi pa chi student ho na hi lo. Hoila gei ta. School नहीं गया क्या अभी? क्यों स्कूल नहीं आ रहा है? हाँ? नाराज? नाराज है क्या? निराश? नाराज? स्कूल आना है, ठीक है? हाँ? अगले साल में। हाँ। ये तो डंगरिया बन गया ना, ना। क्या डंगरिया, इतना छोटा बच्चा को। डंगरिया हो गया। हाँ, कब शुरू होगा भाई? हाँ। ये नहीं। कौन सा दिन में आता है? Third, second Thursday? तीसरा, तीसरा थर्सडे? हाँ, लेकिन डेट फेल हो गया है, उस दिन फेल नहीं किए। उस दिन एग्जाम फेल हो गया ना? हाँ। तो आई मार्च, अप्रैल महीना में भी तीसरा तीसरा लगता है। तीसरा बृहस्पति आता है। हाँ, हाँ। उस दिन ना। एक महीना में एक बार आता है ना? हाँ। En a kap na kihol le le amo. Ina ga ka won le hung ji lo. अरे, आप लोग के उधर में तो बिना बोले। हम लोग का ढूंढ के इधर दो बार हॉस्पिटल भी दो बार गया हम। इतना परेशान था इधर भी। इधर तो बुलाने से भी नहीं आता है। ए बमड़ी! ए बमड़ी! अभी बुलाना शुरू हो गया। कुर्सी नंबर आ रहा है। चेयर लाने। कोई बात नहीं। तो चलाएं। नहीं, अफवाह है। Tao le hung pang kit yan. Lahu chapang ho hostel. Ka bullet hai. Awai ba. Seta. Seta. Na din din. Seta le. Bye. Hello guys, ABC, music, BBC. Kata kita. Kata. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Guys, tua hi lam jong ka thakit din na bona. Ka little baby, don't say a word. Papa's gonna buy you a mockingbird. And if that mockingbird don't sing, Papa's gonna buy you a diamond ring. Very good. Olivia. Peter. Gollhang pa khang tai. Pa hi. Ki um khop ta kap diu ho long hung lo. Nanao. Kap sa ding. ऐसा है, PCB है, लेकिन पेंटा कहाँ है? क्या करना होगा? अभी यहाँ पे रहना है कि फिर जाना है? नहीं, अभी यहाँ। हॉस्पिटल में रहेगा ये। कार्ड दूसरा बना के तब देना पड़ेगा। इधर जो क्या क्या दिया है, वही देना है। 10 बजे आके बैठा है। 1 घंटा हो गया। नहीं, कल लिट्टीपाड़ा हॉस्पिटल में ना 10 बजे आओ बोला है, इसलिए 10 बजे ही आया। नहीं, और पहले यहाँ पे रहते हैं ना, इधर में। और इसके पहले में जो थी और एक सिस्टर, वो भी आती थी बुलाने के लिए। आई थी ना एक बार, एक बार की दो तीन बार आई है। हाँ, लून दीदी का ये बोला है वो भी। हम लोग भी गया। अभी क्लास 12 हो गया। आप लोग का घर कहाँ हो अभी? मणिपुर। इंजेक्शन तीन लगेगा इसको, ठीक है? और दो ओरल मुंह से खिलाने वाला वैक्सीन, एक पोलियो हो गया, एक रोटा हो गया। करवा देती हूँ। Kap mama e. Koi kap lou ham ni ham. Bara, bara, bhai Isabel. Aadhaar card पहले बस के रखता, आधार कार्ड है, मोबाइल नंबर है। Nana? Table tham ta ba. तेरे को भी चाहिए क्या? तेरे को चाहिए इंजेक्शन? ये वाला तो थोड़ा चालू है इसका मास्टर। कोई नहीं आया, सुविधा गानो। Nana ni sabai te. बढ़िया से इसको बोलो नहीं रखेगा। Nana. सीधा। Lou ka kap pa hi, aisha. Akilupsah le ka khup le le intin. Lou ka kap pa vang hi. Akhut ban chu. Tua hin kahung kile tauvin, tunia chu i lou hi chi gasei ve ding lang chu le, private hospital a in langa na, Eden Nursing Home a kap mi hin chi chu, alou hi chi lekha i vet vai le hin alou hi tam intin na, hichi lekha dungjuia hi alou hi private hospital a lou tam ji ho. Tam intin chi chu, hichi ho hi abona an choi lou na, an choi lou intin tua chu, khat akap intin ni adonsah na. Intin, tua hi le, second week, first week, date 2 ni le hin April na. Chule hin, hung kit di tua ka kapna kho chu hilou a, a next kho a kho hung di na. Hichi phat le khun, hichi laiya um sese ho hi, a um a hile, ahin poh ding, a doctor pa jong adoh di hin na, doctor pan aphal a, lou ho sese hi hospital a mal an poh ding, i kappi diu na. Ijemtia, a um lou kha ahile tua hi, amahon apeh ji pen government a khat pen, um chu um jan hi a chu ahivang akap lou na. Hichi chu akap ding na. A um lou le, chi chu akap ding, a um ahile, hichai sese hi ape ding. Government toh chi private na akikhet na hile, private na hi na, lou hi tam chu, tam intin, private, government a ho lou ho thum ham le, private na ho nga ho hi ji na. Intin sum i nei a, i bol jou le vang chu private na hi pha kasa e. Ahivanga mi ipi gel them a kihelou. Painless anat lou bou sese hilou na. Fever ho anei lou bou sese hilou intin, lou hi atampi uvin tin, chu nat ve na hi na. Lou hi atampi uvin tin, chu kadei na. Tua hepatitis B ho chu ho hi ape uvin tin, ipi pi ham. Kahe jou jai he te vang. Tin chu, eiho lang hile chun, government a chu aum hih e, chi private a um ho sese aum hih tai kap da sa mai thei. Hin hijongle, kol hoi vang chu in gel khop in na. Ahi chu, aum lou, hospital a chu hichi ho sese aum lou kahe he, aum jong chu katahsan be lou na. Aum lou jongle, hita hi mi an gel khop chu kipa um in na. Tua hi, first week, April chun nga kit dei tai na na. Lang he kap he. Tua hi ka thah chi kit dei tai hi a. Guys, bui jing e. Bye bye, chan chu tante.